បាទខ្ញុំបាទថងសវិតសូមគោរពនឹងជំរាបសួរទៅដល់អស់លោកស្រីនិងប្រិយមិត្តអ្នកតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីទំលាយភាពស្ងប់ស្ងាត់របស់អង្គការកម្មវិធីអវត្តនធានយុវជនបាទដែលហៅកាត់ថា YODP ជាទីគោរពរាប់អានបាទជួបគ្នាជាថ្មីម្ដងទៀតហើយជាមួយខ្ញុំបាទហើយថ្ងៃនេះសម្រាប់កម្មវិធីយើងសូមលើកយកប្រធានបទបាទតភាកបាទជជែកកាលពីសប្ដាហ៍មុនមួយសារហើយអំពីរឿងច្បាប់ដែលយុវជនគួរតែសិក្សាស្វែងយល់បាទហើយថ្ងៃនេះយើងបន្តជជែកគ្នាទៅលើប្រធានបទនឹងទៀតជាមួយនឹងក្រុមយុវជនហើយនឹងវាគ្មិនអ្នកជំនាញខាងច្បាប់បាទហើយប្រធានបទថ្ងៃនេះគឺនិយាយអំពីតើយុវជនគួរតែយល់ដឹងពីច្បាប់អ្វីខ្លះជាមូលដ្ឋានបាទគោលបំណងដែលយើងចង់លើកប្រធានបទមកជជែកបន្តនេះគឺយើងឃើញពីសារៈសំខាន់ដែលយុវជនបច្ចុប្បន្ននៅក្នុងស្ថានភាពសពថ្ងៃឃើញគាត់បន្តអនុវត្តសកម្មភាពខាងក្រៅសាលាផងគាត់ច្រើននៅក្នុងការអនុវត្តសិទ្ធិរបស់ខ្លួនឯងហើយពេលខ្លះគាត់មានឧបសគ្គរឿងច្បាប់រឿងទម្លាប់ហើយច្រើនតែប្រឈមជាមួយនឹងអញ្ញាធម៌អ្នកដែលអនុវត្តច្បាប់ហ្នឹងថាការអនុវត្តសកម្មភាពអីហ្នឹងហាក់បីដូចជាអត់ត្រូវជាមួយនឹងច្បាប់ឬក៏អត់អនុវត្តតាមផ្លូវច្បាប់អីជាដើមហើយអញ្ចឹងហើយយើងគិតថាការដែលយកប្រធានបទមកជជែកឡើងវិញបន្ថែមទៅលើពីលើកមុនទៀតយើងគិតថាវាជាចំណេះដឹងបន្ថែមទៀតទៅលើជាពិសេសក្រុមយុវជនវ័យក្មេងយើងដែលគាត់ចង់ចូលរួមសកម្មនៅក្នុងកិច្ចអភិវឌ្ឍសង្គមតាមរយៈការចូលរួមសកម្មភាពសង្គមរបស់គាត់មកហើយវាគ្មិនដែលគាត់ចូលរួមនៅថ្ងៃនេះមានចំនួន3រូបបានដែល2រូបបានជើញផ្ទាល់នៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយហើយនឹងមួយរូបទៀតគាត់យើងបានភ្ជាប់តាមប្រព័ន្ធអនឡាញអញ្ចឹងកុំឲ្យខាត់ពេលខ្ញុំសូមជម្រាបសួរបាទវាគ្មិនទី1គឺលោកមេធាវីសេកសុផាន់បាទជាលោកជឿជាមេធាវីនៅការិយាល័យមេធាវី OL បាទសូមជម្រាបសួរបាទលោកមេធាវីបាទជម្រាបសួរបាទបាទអរគុណវាគ្មិនទី2គឺកញ្ញាសោមេតាបាទមេតាគឺជាសមាជិកក្រុមខ្មែរថៅរ៉ាស់ហើយក៏ជាយុវជនដែលចូលរួមកិច្ចការសកម្មដែរនៅក្នុងសកម្មភាពទាមទាររឿងអនុវត្តសិទ្ធិរបស់ខ្លួននៅក្នុងបញ្ហារឿងបរិស្ថានជាពិសេសហើយនឹងសកម្មភាពផ្សេងផ្សេងទៀតបាទជំរាបសួរចា៎ជំរាបសួរបាទបាទនឹងវាគ្មិនទី3គឺកញ្ញាគុំស្រីលៀបបាទស្រីលៀបគឺជាបុគ្គលិកនៅអង្គការ Gender និងអភិវឌ្ឍដើម្បីកម្ពុជាហៅកាត់ថា Gatsby បាទជំរាបសួរបាទសូមជម្រាបទៅដល់ប្រិយមិត្តអស់លោកលោកស្រីឲ្យបានជាផងដែរថាបាទអរលោកលោកស្រីអាចអញ្ជើញផ្ដល់យោបល់មកកាន់ឬក៏សួរសំណួរមកកាន់វាគ្មិនរបស់យើងនៅក្នុងបន្ទប់ផ្សាយនឹងយើងភ្ជាប់នេះគឺតាមរយៈ Facebook ផ្ទាល់ហើយយើងកំពុងតែ live Facebook page របស់អង្គការ YRDP ផ្ទាល់នេះបាទឬក៏អាចតាក់ទងតាមទូរស័ព្ទចំនួន2ខ្សែបាទមកកាន់ក្រុមការងារគឺខ្សែទី1 095 791និង515បាននៅខ្សែទី2 010 276និង296ហើយក៏សូមជម្រាបអស់លោកស្រីផងដែរថារាល់ការបញ្ចេញមតិរបស់លោកស្រីគឺសូមមេត្តាធ្វើឡើងប្រកបទៅដោយក្រមសីលធម៌វិជ្ជាជីវៈបានមិនប៉ះពាល់ទៅដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់អ្នកដតីនិងអង្គព្រះមហាក្សត្របាទបាទអញ្ចឹងចូលមកកាន់វេទិកាជជែកភាសារបស់យើងវិញដោយសារតែលោកមេធាវីសុផាន់លោកបានធ្វើកិច្ចការងារច្រើននៅផ្នែកច្បាប់អញ្ចឹងខ្ញុំសូមឲ្យលោកជួយបង្ហាញមើលឃើញអំពីទស្សនៈចំពោះស្ថានភាពទូទៅបន្តិចមើលតាក់ទងជាមួយនឹងទាំងការបង្កើតច្បាប់ហើយនិងការអនុវត្តច្បាប់នៅក្នុងស្រុកខ្មែរប្រទេសកម្ពុជាយើងកំពុងតែស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពបែបណាដែរបាទលោកបាទសូមជម្រាបសួរលោកមេនៅក្នុងបន្ទប់ Studio អ្នកសម្របសម្រួលហើយនឹងសូមជម្រាបសួរប្រិយមិត្តដែលកំពុងតាមដានស្ដាប់និងទស្សនានៅក្នុងកម្មវិធីនេះជាបឋមខ្ញុំសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះអង្គការកម្មវិធីអភិវឌ្ឍគុណធានយុវជនដែលផ្ដល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំមកចែករំលែកចំណេះដឹងផ្ទាល់ខ្លួនជាក្នុងនាមជាអ្នកប្រកបវិជ្ជាជីវៈផ្នែកច្បាប់ហ្នឹងហើយក៏ខ្ញុំក៏ធ្លាប់ជាអ្នកជាកូនសិស្សរបស់ YRDP ដែរតាំងពីឆ្នាំ1994-95បាទបាទអញ្ចឹងខ្ញុំស្គាល់អង្គការតាំងពីមុនគេបាទយូរហើយបាទអញ្ចឹងតាំងពីដំបូងហើយអរគុណណាស់ចំពោះដាក់ប្រធានបទនេះខ្ញុំយល់ស្របចំពោះសារៈសំខាន់
đây khang cam vị thị nắng bàn lực láng à về miền sơn la sầm khăn sầm rạp chỉ chấm đèn đắng tờ đo dù bị chôn tì mui bèo quan nắng sầm nua tì mui thả ta sàn tiệt tu tơ nè ca bằng ca hay nè ca ăn vật chấm bát nắng giang mạch chẳng dừng nhom hai chia của bạn dây giờ tu tư tịch ta ta chấm bạc ấy nhom lực chịu tiệt hóa nè dương chịu bùa rót mai mà nè nắng mình men tại dục chun mình men tại nút chạm của rót này thì thế người ta miễn sức cả này kể đại đại từ ban thì này đại rót hay năng luôn ai nâng có miễn sức miễn cả này kể tu khó từ chung phu riêng to luôn phóng có riêng sung cùng đại chẳng dừng vì than việc ta sọc dương nó bậc cao chấp bát là biếng mạch chấp bát bởi vậy vì tam thứ đấy cái bậc cao miền là pi là biếng vậy thì mui tam là gì ạ sẽ cái đây tiền chấp bát đại khang ni tịch rồi bạn ngã phơi cho phơi lá tam tùng rỗng đó nè bạn ở bị chun đó rót pi ăn mà chẳng thì pi cứ sẽ cái đây sna chấp bát đại sna là đòi ni tịch phải nhặt luôn ấy tam tùng rỗng bài bát đại trời sna chẳng suy ra ta chấp bát ấy khác đại nhưng mà đôi khi đã bỏ rót mai chỉ phải sử dụng chuẩn của đại chấp đàm sắp xả tập bông kế nữa bạn làm bây giờ mua lượt than môn năng tự nhiên chấp bảo ấy tiền và chẳng cứ tìm môi rót thầm rồi và nơi sọc lá kì ai cổ má riêng rót thầm rồi tăng bị khỏe tăng bị thân thì buồn thì pram cõi bị sân là nơi nơi thầm sắp xa để ai ăn chè xó nữa nè bạn cứ nước chia mua lượt than đã rồi làm bơ sẽ cảm thấy bỏ bỏ một nụ mà nẹ có đôi chìa rót trời tay sọ chân rót thông nó nhắn chơi bị xe đôi chung phục bấy vì mệt ra xa mùi đó hà sập và hồi nãy có dương trời an có nâng ấy ấy đã lon đây xa mùi đó xa sập nâng ai cặp sập còn tí nhắn xa mùi đó hà sập mà ta mới đó hà sắp nâng này dây âm phí sất nâng cả này kết dự bọc chìa bộ rốt ta bộ rốt dương miền sất ấy khá nâng nông rốt thông rốn đã trở thành ý hơi cái bị khuôn anh ai nhận vọt sất nâng khuôn anh có miền cả được tuôn không trở đại bạn ta bộ ấy khá bạn hay tí phí chúng nói nơi khá nông nâng có cái trang âm phí ca tập kết dự bọc rốt hay nâng cả tuôn đất tí dự bọc rốt nâng nông ca tình ý ở sất phụ rốt có đôi chứ dù chôn nó được nông cá ăn vật sức luôn ảnh đánh chân chấm nét đăng này chứ bạp chia mua lực thán chia vì sách sức thị sẽ rây phiếp nông nông rốt thông nông này bệnh rì chiên ở chạy Campuchia nó rùm tiền sức thị nục tiền lai đà miễn chay nông nông sạch đầy bậc cả chiên sức cao sạch đầy phí sức nục cả tỷ ca sân nhà ấy dạy tám cua tay chập đám sạc xa xoay dô nâng chia mua lực thán môn nâng tư xoay dô chấp bập ở vai vai xây xây tiền bạn chắc là JP tham phiếu ăn uống hai chia tài cà phê tràn tiết hơi mình đang thay vô tùng rồng ấy mà uống thế cả ai uống nó cứ tham mưa từ lơ cả ăn uống bỏ nhà thôi đại quạt chỉ ăn uống chấp bập hay nâng cả ăn uống bỏ bữa chiều bữa rót đại quạt chỉ nè ăn uống chấp bập đại bạn ăn mặn và ai mưa chỉ rúm và nhóm xong lực ủng tí hoa đã rốt thông nối mùi ạ rốt thông nối ta gửi lãnh nạc là đã rốt trời tại ăn ổ quật môn nâng tờ ăn ổ quật chụp bạp xem xe anh tiệt và nơi bật tế là nơi chưa bị xác nơ là móng cả nà rốt dương khó khăn mình bán bóng pinh cả tập cách rốt thông nối chưa bị xác khá thịt cả đã rốt trời phứa nâng vì hai thà cả mình phứa rồi bỏ rốt nâng có chi ổng phứa đại bà ông phơ đại mình phơ nên cứ cái hai thằng ông phơ ăn thòm mình chân nó bây đại rót khó khăn mình bán phơ ấy được tam rót thòm mình cái hai thằng cam mình phơ nên cứ chia ông phơ ăn thòm mình nhỉ năng nơi ở món ấy bạn ở sọc dương nẹt đại tha thòm mình như mình thòm mình nên cứ cầm bút sa thòm mình đại chụp lời cá đó bạn thì chụp buộc cá vô khơi như bọt chia bọt rót chia sứt sợi tiếp là con cá vô trong cả kết hay là trong cả sầm tay mà tết có chỉ sức rồi bao chiêu của rót nhẹ nhẹ đá đại thành ý là nó rót thầm lấy mitra san tập mùi bà
អរគុណច្រើនបងតិចទៀតត្រឡប់មកមកបងវិញឥឡូវចូលមកខណ្ឌក្នុងបន្ទប់យើងវិញជាមួយនឹងយុវជនឥឡូវសូមជួបមួយស្រីស្រីលៀបបាទដោយសារស្រីលៀបគាត់ធ្លាប់រៀនច្បាប់ដែរបាទមិនចឹងអាចចាប់អារម្មណ៍តិចបានហេតុអីបានជាចង់រៀនច្បាប់ដោយសារតែវាសុកយើងវាបញ្ហាច្រើនត្រូវដោះស្រាយមានទីផ្សារអីច្រើនបានចង់រៀនឲ្យចេះឲ្យដឹងឬក៏មិនចាបងក៏ប៉ុន្តែគំនិតដំបូងដែលកើតឡើងដែលខ្ញុំរៀនច្បាប់ហ្នឹងដោយសារតែខ្ញុំចង់ទៅមេឃុំចាដោយសារតែការនៅផ្ទះខ្ញុំឃើញប៉ាខ្ញុំគាត់មិនជាអត់មានទូនាទីក្នុងឃុំធំដុំទេប៉ុន្តែនៅពេលដែលគេមានចំនួននៅក្នុងភូមិក្នុងសហគមន៍គឺគេមករកគាត់ឲ្យជួយអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថានៅពេលដែលយើងខ្លះជាមនុស្សម្នាក់ដែលចូលរួមការដោះស្រាយបញ្ហាមានអារម្មណ៍សប្បាយចិត្តហើយមានមោទនភាពដែលមានប៉ាខ្លួនឯងដែលគាត់ជួយក្នុងការដោះស្រាយអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងទៅខ្ញុំមានថាអញ្ចឹងខ្ញុំសួរខ្ញុំបានជជែកខ្ញុំបាននិយាយជាមួយខ្ញុំបាត់ដឹងតែបាត់ដឹងថាបើយើងចង់ធ្វើជាមេឃុំឬក៏ចង់ធ្វើជាអ្នកដោះស្រាយបញ្ហានៅក្នុងសហគមន៍យើងត្រូវខ្លាចជាអីមានទូនាទីជាអីហ្នឹងដូចថាយើងនៅទូចណាអញ្ចឹងទៅបានពេលខ្ញុំមករៀនឡើងមករៀននៅពេញខ្ញុំនិយាយជាមួយលោកគ្រូខ្មែរខ្ញុំទៅគាត់ក៏ប្រាប់ថាអញ្ចឹងតើតើកូនឯងទៅរៀនច្បាប់បានថាធ្វើជាមេធាវីឬក៏ធ្វើជាអីយ៉ាងទៅប៉ុន្តែដល់ពេលបន្ទាប់ខ້ອຍខ້ອຍមកទៀតអាក្តីសុបិនយើងចេះតែផ្លាស់ប្ដូរប្រែប្រួលទៅតាមយើងមើលទៅតាមស្ថានភាពសង្គមរបស់យើងឯដែរអញ្ចឹងណាបាទចា៎ហើយក្រោយពីរៀនច្បាប់ហើយយល់ឃើញថាហេតុអីបានជាចាំបាច់ក្នុងនាមជាពលរដ្ឋក្នុងនាមជាយុវជនចាំបាច់ត្រូវចេះច្បាប់ទៅអីហ្នឹងក្រោយកាលមុនជាក្តីសុបិនមានពុកជាគំរូជាអីបានតែក្រោយមកដឹងហើយហេតុគេថាហេតុអីបានជាយើងត្រូវចេះច្បាប់ចាបើនិយាយពីរឿងច្បាប់មិនថាប្រទេសហ្នឹងកាន់របបអីមិនថាលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យឬក៏កុម្មុយនីច្បាប់ត្រូវតែមានចំណុចមានន័យថាដើម្បីគ្រប់គ្រងពីព្រោះច្បាប់យើងហៅថាច្បាប់បង្កើតឡើងដោយមនុស្សហើយច្បាប់ក៏មនុស្សជាអ្នកអនុវត្តហើយដើម្បីគ្រប់គ្រងមនុស្សដូចគ្នាអញ្ចឹងមិនថាដូចខ្ញុំលើកឡើងមុនអញ្ចឹងមិនថារបបកុម្មុយនីឬក៏របបប្រជាធិបតេយ្យតែងតែយកច្បាប់ជាគោលអញ្ចឹងបើសិនជាបុគ្គលឬក៏ប្រជាពលរដ្ឋនៅក្នុងហ្នឹងគាត់អត់ដឹងពីច្បាប់នឹងប្រទេសគាត់ផងតើការរស់នៅឬក៏ការគ្រប់គ្រងនឹងវាបែបម៉េចវាចៃថាព្រោះធម្មតាគោលដៅសំខាន់បំផុតរបស់ច្បាប់គឺបង្កើតឡើងដើម្បីគ្រប់គ្រងរៀបរយសន្តិសុខសង្គមមិនអញ្ចឹងបងចា៎បាទប៉ុន្តែក៏មើលថាច្បាប់ក្នុងប្រទេសកុម្មុយនីសក៏គាត់ច្បាប់បែបមិនល្អមិនប្រើផលអីចឹងទៅប៉ុន្តែក្នុងនាមជាយុវជនយ៉ាងហោចត្រូវដឹងអំពីមូលដ្ឋានខាងច្បាប់ណាបាទងាកមកមេតាវិញមេតាអត់រៀនផ្នែកច្បាប់ទេមិនអញ្ចឹងចា៎បាទប៉ុន្តែបើតាមដែលខ្ញុំមើលទៅសកម្មភាពរបស់មេតាតាម Facebook តាមអីឃើញសកម្មច្រើនជាអ្នកអនុវត្តច្បាប់ច្រើនហើយអនុវត្តហ្នឹងយកអីទៅអនុវត្តបើអត់ដែលរៀនមូលដ្ឋានច្បាប់អីបងមិនបានទេហ៊ានទៅអនុវត្តអីចឹងដោយសារដោយសារខ្ញុំមានអ្នកសកម្មដូចគ្នាក្រុមរបស់យើងគាត់ណែនាំបញ្យល់ពីច្បាប់អ្វីដែលយើងអនុវត្តនឹងផ្ទាល់ផងហើយណាមួយយើងមើលពីបរិបទសង្គមយើងដូចថាអ្នកដែលអនុវត្តច្បាប់ដូចថាវាខុសឆ្គងចាគាត់ធ្វើផ្ទុយខុសមិនវិញឧបមាថាច្បាប់គាត់ជាអាជ្ញាធរដូចថាយើងមានបញ្ហាអញ្ចឹងយើងចង់បង្ហាញអាពីទុកកង្វល់របស់យើងណាគ្រាន់តែយើងពួកយើងមានសិទ្ធិយើងជាប្រជាពលរដ្ឋបើយើងមានទុកលំបាកអីយើងត្រូវតាបង្ហាញប្រាប់គាត់ថាយើងមានទុក្ខលំបាកអញ្ចឹងមួយចុះពីរចឹងទៅហើយយើងទៅប្រាប់គាត់យើងស្នើគាត់ចឹងទៅតែស្រាប់តែមានអញ្ញាធមមករារាំងមកហាមឃាត់មិនឲ្យយើងបង្ហាញពីអាទុក្ខកង្វល់របស់យើងឯងអញ្ចឹងមានន័យថាគាត់នឹងអនុវត្តខុសពីច្បាប់វាផ្ទុយពីច្បាប់អញ្ចឹងមានន័យថាគាត់អ្នកកាន់ច្បាប់គាត់អ្នករៀនសូត្រខាងច្បាប់តែគាត់ធ្វើផ្ទុយពីពួកខ្ញុំដែរខ្ញុំអត់ចេះខ្ញុំអត់រៀនខាងច្បាប់ផងបាទហើយខ្ញុំជាប្រជាពលរដ្ឋសាមញ្ញធម្មតាទៅជាខ្ញុំនឹងដូចថាវាយល់វាច្បាប់ជាងគាត់ទៅវិញចាហើយអញ្ចឹងមិញថាពេលដែលពលរដ្ឋមានទុកកង្វល់គឺយើងពឹងលើច្បាប់ហើយព្រោះមុនហ្នឹងវាគ្មិនក៏បានលើកឡើងពីគោលម្ដងនៃច្បាប់ហ្នឹងគឺជួយទៅដល់ផលប្រយោជន៍របស់ប្រជាពលរដ្ឋបាទហើយដល់ពេលពលរដ្ឋមានទុកគឺរត់ទៅរកច្បាប់រត់ទៅយកទៅរកអ្នកអនុវត្តច្បាប់ក៏ប៉ុន្តែដល់ពេលទៅអនុវត្តទៅគាត់អត់ជួយវិញហើយដល់ពេលអញ្ចឹងមានអីទៅជាពឹងទៀតអញ្ចឹងបើមេត្តាកន្លងមកជាបទពិសោធន៍ពឹងទេពឹងច្បាប់ពឹងអីនឹងបានទេដែលជាបទពិសោធន៍ពឹងអត់បានទេបងពឹងអត់បានហើយអញ្ចឹងធ្វើម៉េចបើពឹងមិនបានអញ្ចឹងបងច្បាប់អត់បានហើយអនុវត្តកន្លងមកហ្នឹងអនុវត្តទាំងខអនុលោមច្បាប់ដែលខ្លួនឯងអត់ដឹងច្បាប់ឬក៏មិនធ្វើ
thlop mơ đai thlop ấy đai ắt tê bông thlop mơ ta đứa thai môn nưng dương thưa vậy mối dương sắt ta mơ bị chbab bị tâm liêm tâm lop ấy mối upama tha dương tự bằng hang dương cô tự cam ưu tiên ho tha mối địa môn tự thưa ở dư tình ca hưởng cam prá nưng ấy ơi khăn tình yêu kia quạt bởi vì bong bà chân tờ môn nâng dương tới dương sắc xa bị chạp bắp nâng đài bị ca cô tật cam to vai nâng ạ hăng xa dương phơ đợi ạ hăng xa dương khoản ta bong ọt ạ hà chân tớ nâng ngày dương ọt miên tới phơ ấy lưu bị chạp bắp tế bốn ấy vì chi sức đài rõ thạ thòm một nâng cái chai màu đài chân chân vâng đọc bê ạ nó vót khang nhà thô ủ tiêu hó nè ủ tiêu hó thạ mình đang bật chạy lấy thạ có thắng thư chân ạ nó vót ọt rơi chạp bắp cọt mà cháu dương là hột cọt tháng thơ không bị chập bắp bây ắt ca đi hay mà ri rèn dương hay chẳng phải ông này ắt riêng chập bắp phong do tay chè chè cho mùi cọt chẳng mày tới bùa bờ bờ cọt này ăn vót cọt tha chẳng ấy hay dương ắt riêng chập bắp hay dương tay tay chòi to mày vậy nhôm ban mơ khla khla đai nơ à chập bắp đai kí thưa cô ta cam ạ hưng xa bông hai dương ban tiên à ai cái xa nóng dơ tại cọt mơ tới cọt ắt mơ mỏ cọt đá kịch mỏ quạt chi diêm hay quạt chi diêm thắng ấp chế ba bác có mọi vậy mới quan quan nhà riêng khang chế ba hay quạt kêu khang chế ba tiền bà bạn hả cứ cái lại nhau nó đè lp đại dương do chế ba do từ từ chế quạt thái dương ọt ọt bạn ăn vọt chế ba hay ọt bạn bỏ sai vậy chế ba hay chẳng đấy ọt con trai này tít nhau mau mẹ ta vinh lấy tới khang bong bà support hay bong dân cho snap snap su từ chế bong yol khơi mạnh nãy chung pua vậy đại chỉ cá loài to bờ bong meta đại nửa pe đại quạt bằng hai chấm bắp tới nhà thố quạt hàng ấy khoe chấm bắp ấy quạt đại trên quạt mình trong loài to ấy bong miền cá loài to mạnh nãy chung pua thùng vừa bài nặng ta về chỉ cá tập cái chỉ được bong nhà thố là nông ca ập rum bự chưa bờ rót yol đang bị chấm bắp ấy hay cái bàn đã ao chấm bắp nặng một cái giống quạt ở trong gì ở trong châu rùm ấy chẳng phần đấy chỉ riêng mori riêng thạc khoe chấm bắp mình nhom sập ca bỏ sai ca cái gì bỏ cái nhà meta meta mày nhá bạn bạn lực lang tham miền nơi bề đại dương tới sầm đầy mà tết hay miền cả màu rì rén thá ông bự đại sầm đầy mà tết nó khâu chập bập ấy cả nhà có xua thà ta khâu chập bập ấy đó là xua là khâu chập bập ấy một tay đầm rì rén nâng cọt mình chay thế cọt đại chỉnh chúng nhom thưa ca cha bảo làm chứ tìm mối trai chăm tha ông phơ rồi bỏ anh nhà thơ nữa chia rúm trai tạm miên bài bắt nay ca ăn quạt đại chúng ông bố mẹ thắc quạt màu rìa ràng dương chúng ta có rìa ràng dương nâng nóng niềm ấy quạt cho ba chỉ miên pe cả cắm rồi quạt miên bắt mình chia rồi cái mối màu bằng hai dương là thả nè nhom nấy nhom ăn miên chỉ luộc to luôn thì mối ổn đây nhóm màu ní không niêm chỉ nè ăn vật chấm bắp nè miền tây cả cam miền ấy chẳng thử rưỡi có miền lịch khất bên chia vì anh nhà thôi miền smart cái rưỡi có mê po rưỡi có nè đấy là tour khâu trai không làm bản nông chẳng rõ sự cam ở phía rõ làm phơ rồi bao mình trai đã cho từ rìa ráng làm phơ rồi bao dương đấy nè cứ chia cá cá để cá tục tour nghe từ bên màu này dương trong phơ bọc rất làm phơ ấy muối hai dân vô tha sập cho bà hai một trầy nước máu có đang ăn thá ông phơ rồi bò dưới nó khâu cho bà chân tam tam bứt nè đại như vậy thà khâu cho bà trầy cho bà nó mình men quạt đi bà chân quạt còn là bị chẹt thá nhóm mình ăn nhà để cô nhóm vô thá ông phơ nước ăn trầy cho bà chân quạt gặp miên sấp sầm rái thá ông phơ bò dưới nó khâu cho bà trầy cho bà giang mây tài quạt còn thái thời vòng pin tuần ti rồi bò có được tám ăn nát phe được cách là không được bòn nóng đẹp quan nâng ca thì nghĩa rất là tam lời chụp bạc hơi trong thời ca có sủng quan mũi tiết là tầng tầng lục số viết tầng căn nhà xây liệp tài bà xây liệp lực lang mánh tha chụp bạc nâng cứ miên chết miên miên chết tận á cục cường ai hồ hai cục cường nằm bay ơi miên sơn đập thân nọp ai chết bà tam chấm nét đăng rồi bọc nhóm hay tam cái yul mưa khơi nơi nông cô ca rót thầm nấy nơi nông pil đại ca tập cái gì rồi bọc rót thầm bị bán nơi nông ca
thay ra xa xin đạp nó. Các tập kết bỏ ra thay vị báo có trời tái thì nia sức nâng xảy ra phía bỏ chìa vô rốt tám lời chấp bắp xinh tiệt tại. Chắc người miễn chấp bắp mình mên tại chấp bắp xin đạp nó nâng thái. Ta mua đi, vì miễn chấp bắp xinh xinh tiệt tại tam xe mà đây này rõ thông nó những cư bởi tế dưỡng cực cồng đòi chìa vô rốt. Ông nay tận ổn nâng chìa vô chìa vô rốt tình chắn. Chia bộ rộp dân xâm tay, ông này dân ta tâm rồi dạ. Ta tâm rồi dạ, đi tệ phá nhạt, đi tệ phá rộp bát anh chẳng tới. Hơi, đã vô tới anh mát chú bạp. Hơi chú bạp này có bà mơ thay dân thư khâu chú bạp. Chân, tốt nay sẽ cầm thiếp bao dân có miên chùm nói mùi tiết này. Đã thì nia đòi chú bạp xây tiệt. Chân, phê là miên chú bạp pin chân ạ. Một trái có thái ông bơ rộp ôn khâu chú bạp vậy. บ่ไอ้ดอกทาอดเด้อำเภอរបស់ខ្ញុំហ្នឹងគឺជាអំពើស្របច្បាប់អញ្ចឹងពីរអ្នកហ្នឹងគឺជាគឺមានតំណងនឹងគ្នាបាទព្រោះតាមគោលការណ៍រដ្ឋធម្មនុញ្ញអ្នកណាអ្នកថាខុសអ្នកណាថាត្រូវនៅពេលដែលម្នាក់ម្នាក់អះអាងរៀងៗខ្លួនទៅតាមការយល់របស់ខ្លួនឯងហ្នឹងបាទពេលនិយាយពីទ្រឹស្ដីនិងក្នុងបែបបទនេះគឺមានតែតឡាការទេត្រូវមាននីតិវិធីជជែកគ្នាយ៉ាងម៉េចតាមការយល់ ប៉ុន្តែប៉ុន្តែសកម្មភាពហ្នឹងគាត់នៅកំពុងតែធ្វើសកម្មភាពពងអត់ដេញដោលនេះហើយទៅរកតឡាការមិនបានតើពូការបកស្រាយនៅរៀងខ្លួនពូអាញាធរគាត់មើលទៅគាត់អាចថាច្បាប់អីដូចបងថាច្បាប់ផ្សេងគ្នាអញ្ចឹងហើយទៅពឹងតឡាការបកស្រាយប៉ុន្តែនៅក្នុងស្ថានភាពគាត់ដោះស្រាយមិនវិញនៅក្នុងស្ថានភាពក្នុងគ្រប់កលៈទេសៈទាំងអស់គឺអាញាធរមានការតបកិច្ចមួយគឺគោរពសិទ្ធិជាបុរដ្ឋ ហើយអង្គើរបស់គាត់ក៏ជាកម្មវត្ថុនៃការតតាំងរបស់ជាបុរដ្ឋឧទាហរណ៍ថាយើងជជែកយើងថាយើងចង់សម្ដែងមតិបាទហើយគាត់បាទអញ្ចឹងបាញ់ប្អូនមេត្តាមិញសួរថាតើខុសច្បាប់អីដល់ខុសច្បាប់អីគាត់មិនឆ្លើយគាត់បែរជាដើរចេញមានន័យថាអង្គើគាត់ដើរចេញហ្នឹងគឺជាអង្គើរបស់គាត់មួយហើយតាមពិតយើងអាចស្គាល់គាត់ទេមិនអញ្ចឹងកញ្ញាមេត្តាក៏អាចស្គាល់គាត់អត់ដែរមានលក្ខណៈឯកាឆ្លោះអីជាលក្ខណៈបុគ្គលទេបាទ ហើយគាត់ក៏មិនមែនមករឿងជាលក្ខណៈបុគ្គលដែរប៉ុន្តែគាត់របៀបអនុវត្តវាត្រូវតែមានឧទាហរណ៍ថាបទបញ្ជាអីមួយជាក់លាក់ថាហេត្រូវតែមានបេសកកម្មថាមកហ្នឹងខ្ញុំទទួលខុសត្រូវកន្លែងហ្នឹងណែខ្ញុំទទួលបទបញ្ជាមកថាឲ្យមកខាត់សកម្មភាពហ្នឹងមិនឲ្យធ្វើទេគាត់អត់ឆ្លោះមួយយើងគាត់និយាយតែប៉ុណ្្នឹងឯងហើយបើសិនជាមានការតតាំងអីទៀតក៏គាត់អត់មានសិទ្ធមក បញ្ឈប់សកម្មភាពបញ្ឈប់សកម្មភាពដោយបំពេញនឹងមុនពេលរកខុសត្រូវដែរអានឹងបើនិយាយជាគោលការណ៍បាទបាទប៉ិនបើនៅក្នុងអាធានភាពហ្នឹងអញ្ចឹងយុវជនក៏អាចទៀមទាពីរឿងសិទ្ធដែរមិនអញ្ចឹងបងបាទថានេះគឺជាសិទ្ធហើយអញ្ចឹងត្រូវមានអាចណេះដឹងរឿងសិទ្ធជាមូលដ្ឋាននឹងទីណាមិនអញ្ចឹងបងចា៎បាទសិទ្ធវាភ្ជាប់ទៅនឹងការទទួលខុសត្រូវឧបមាថាយើងយើងមានសិទ្ធ យើងមានសិទ្ធចូលរួមនៅក្នុងការជំរុញអនុវត្តច្បាប់អញ្ចឹងវាមានជំរុញឲ្យការអនុវត្តច្បាប់ឬក៏សិទ្ធទាមទាររយុត្តិធម៌ចំពោះរឿងអីមួយបាទបាទទាំងអស់ហ្នឹងនៅពេលដែលយើងអនុវត្តសិទ្ធមានន័យថាយើងក៏ភ្ជាប់នៅការទទួលខុសត្រូវរបស់យើងដែរអញ្ចឹងការទទួលខុសត្រូវរបស់យើងតែយើងសំអាងលើអីថាយើងធ្វើហ្នឹងអត់ខុសច្បាប់ទេ បាទបាទអរគុណច្រើនបងដែលបានលើកព្យាយាមលើកទឹកថាអាចថាយុវជនគាត់អាចទទួលបានថាយើងនៅមានឱកាសនៅក្នុងការជជែកជាមួយអាញាធរពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការទាមទារសិទ្ធអនុវត្តសិទ្ធផងយើងដែរគាត់ក៏មិនមានសិទ្ធនៅក្នុងការមកប្រឈប់សកម្មភាពរបស់យើង បានដែរបាទបើសិនជាគ្មានការពន្យល់ឬក៏បង្ហាញអំពីផ្លូវច្បាប់ណាមួយជាក់លាក់ទៅដល់ដែលរៀបរៀងដែលមិនអោយយុវជនធ្វើសកម្មភាពឥឡូវខ្ញុំមកសិលៀបបកមកសិលៀបវិញសិលៀបយល់ឃើញមិនដែរមិញពិភាក្សាមិញវាគ្មានយើងក៏បានលើកមានរឿងច្បាប់ហើយនឹងបទបញ្ជាចា៎បាទយើងថាយុវជនយើងអនុមន្តគាត់ទៅធ្វើសកម្មភាពគាត់មើលច្បាប់គាត់បង្ហាញច្បាប់អីចឹងបញ្ញាធម៌គាត់ទទួលបទបញ្ជាមកពីលើមកចឹងថាមិនអោយធ្វើហើយអត់ជាយើងបកស
ແລະຕາຄູດອສໃຫຍ່ຫມາຍຖ້າລະຍຸບຊົນເຈິງນະບໍ່ຕໍ່ຖືໃຫ້ນັ້ນປານແນ່ຮຽງກໍຖ້າບອດໄປຊີ້ໄປເລືມາຈ້າຈ້າບາດຈັບອໍມິດໄລນັ້ນຈ້າບ່ອງອໍຄຸນບໍ່ຊັ້ນຍັງກໍໄລໂຕມືໃຫ້
thanh nào được làm cho bắp nó bỏ bởi sao giờ mơ pi thanh nào được làm cho bắp mình chưa biết hai cho bắp cứ thông chiên ở ban mình chi vậy vì bộ ở bên miền dương được ở đây sao dương thật được nông bật tay ở bên chi thật bật tay chứ dương biên ở cái hai nhưng vậy muốn nhưng phải biết miền tây dương miền à thanh nào được làm miền chả thanh nào được làm chả thanh nào được làm miền rót thầm một nỗi miền miền chợ bắp miền bắp bình chi miền sài cho miền sài bắc miền anh chàng tới chắc mà sân chơi dương cả lại tâm mơ vì thanh nào được làm chợ bắp cứ chợ bắp sẽ thật là lựa bắp bình chi tại sân nhà bắp thật là lựa bắp bình chi chả miền này chợ bắp thông chiên bắp bình chi chả chắc miền tây rót sắm phep rồi có sắm phep nam môi để dạy ngàn hoạt tới thời thái sẽ thật cao chợ bắp dương mơ mà sân chơi biết sọc chợ bắp hơi miền này thay dạy ngàn hoạt bà này phần tai sắm phep chắc đấy đôi mẹ ta ban chùm chứng nơi bây giờ dân châu tự án bọt chạy sáng cư dân khinh tha ở bệnh khách ai những bắt mình chia miền thông chương trình thông chương trình bạp chả hãy đọc bê thông chương trình bạp chứng ai chẳng nông niêm vô rọt đại quát mình chạy chạy bạp chạy bạp lọt từ tiết nó ta ta dân quát ai quát và cho mùi nhà thô dân mấy tầng chả chắc bán là bạn ở ní quý vị chia tu nửa tì bao dương đấy đại nông niêm dương chỉ dụ một chốn rồi còn nông niêm dương chỉ nè đại thưa ca tên lơ hưởng ở nông sản bán rồi còn ăn cá nhưng thường mấy vùng rừng phụ quát ở dụ đắng bị bắp nó phải để phụ quát dụ đắng tôi bây chỉ kê miên tôi bây chỉ kê ở miền này tha tôi bây chỉ pe khác kê cầm riêm rồi còn kê cầm riêm rồi còn kê chặt và can anh mui mấy cái đó có quạt nơi tại ai thưa cam phiêu quạt bàn ôi thôi đôi chỉ ở dụ một chôn nhưng lựu ở dụ một chôn đại quạt ở thưa ca tìm tia sừng kro con cây rồi có đôi miệt tàn chứ tụi bây chỉ ở nhà thôi cất phe quạt hạn đứng vị trừ kho cho ba bảy này ai vừa nặng bán vẫn thấy quạt rồi hắn quạt min câu ca quạt cho ba lót quạt vô đơn bị cho ba bỏ tập tay riêng cho ba lót đi quạt ha một quạt tại tìm tia ở sau mấy ở tiền địa kia bên gì ca bắt ấy có quạt ban sắc xa bị cho ba bỏ hỏi ai chứ mà xin chỉ quạt vô đơn này đứng căn để cho ba nhưng tụi bây chỉ miên bất xạ được có career riêng mà chuyển vốn có quan hệ tại actor hồi đấy. Bạn chỉ bật bị sao cả lòng máu khi anh ta nộp để dụ chôn quan tài phơi sạc cam mà phía phụ thì họ thật riêng cả này cả lòng máu thọ mấy thằng mấy riêng từ cọ còn cài với chàng trọ. Bà còn dụ chôn quan tài ăn vặt ha anh đang chia sứt là con cá tiêm tiêm phòn quát quát có bàn mờ chụp bắp mờ ấy xem xem có phải nộp để khang phía kia khang để ăn vặt chụp bắp quát một phơi career riêng. Quát dây thà năng việc kho chụp bắp mấy tới quát nơi bà to xua cho chỉ xua láng cứ nẹ dụ vừa chốn cứ xếp ta quát tranh thlia ấy mò mò môi tiền mà chia chả cam phiệp môi tiết đây thôi oi nẹ ăn vọt chả bắp nó quát chặt đam chọt và can rồi ấy để tham mây để lịch tranh tham mây môi tiết thấy quát ai thà bằng cao chia bắt chọt ấy tham mây môi tiết đây để khó hòng pi ở với đây chia cô cầm nứt đam này tơ ri rèn này thà mình oi cái hai đây đào pe xếp ta tơ xú thì họ ta bị bẹp bòn môi rương ọt bàn đặt nhạt môi chủ môi anh chẳng tới với tôi chưa cái trao rương rương khai và lom rương ấy ấy và cao cả này trao và cao này anh chẳng tiếc á nó có tha ăn vọt cho bạp ấy dương con bạc ăn vọt cho bạp tay bật tam cầm nịch nhôm tố á nó bỏ ở những cái tha trong bản anh ấy bị chia pành hàm môi đại nó bây đại bật tay dương ăn vọt cho bạp đại miên song đá pì miên đại tha ca vô khơi khó khăn nè rồi việc nghệ ăn vọt cho bạp nên nghệ và cao cho bạp chứ nó bây đại dương phơi tới bây chầm rồng chầm rá khăn nè nhưng khơi ở miên pành hàm nâng trà đại nước nông ở bật tay dương bà bà ở còn lấy một một khang bong nè cho bạp tự cho mà bong support bong vô khơi mấy đấy mình đối tượng lại có để khi nhóm ăn lực mình chẳng là bị đại dục chôn qua ta ăn vọt sản phẩm quạt mà rì ráng và nó cài mà xua nòm rương ấy xem bẹp bòn đó sợ tại chào bà can bọt ấy thamay một tiếp nằm bay đạp và tục và thay một tiếp từ lời sản phẩm dục chôn và bóng bóng chạp vào mình đấy rừng alo bóng sản phẩm bắt bẹp bòn nâng bẹp bòn nâng hai ca đại mà việc mình là con ông tục bàn được láng chiếm xe phép bọn là sẽ cầm một phép bọn đại khuất trong dụ chuẩn ở dưới đám lực lượng mạnh đấy nè nhưng còn ở trong các sống khoa tất đại đấy thà ông phơ rồi bọn môn trấy rồi gỡ anh nhà thô nà muối đã xâm án thà quạt màu ảnh quạt tạm cho bạp nắng có vị trời tầm miên ấy xâm án đây quạt màn ai dô mò tạ tì màu ảnh dĩ hơi màu thưa ai khó khăn nơi ca sầm đánh sức rưu có thua nơi tiên vọng chiếc vô rọt này chẳng ca đài sầm án nâng nhóm chân này dây tha thơ miên ông mà tha bếch cạc cảm lý khất bếch cạc cảm bỏ krom nâng ta nẹ nà là tuôn khó trời chẳng nơi khăn ông sản phiêu tầng ơ nâng ạ
chỉ tu tới khi che thầm một xu mà prap thả ê cầm dụng chuẩn ấy thưa ca nghe nâng khâu chụp bắp hơi mà chẳng ta dụng chuẩn những ai xua có thả mạch chẳng tam sanh cả nhà mệt tát ha xua có thả chụp bắp ấy mệt ra ấy mệt ra ấy mà và tam bất thử ca chỉ chơi khi nghe nâng đôi khi ông lên hàng đam mình thằng mình men chia ca chỉ chơi khi nghe nóng riêng tổng nó bọc cô đi mà và có miền riêng ấy ở đại school riêng phong mà chúng luôn riêng mạch khác cứ riêng tụng nó này ca vô đăng này chụp bắp hay là ca bỏ sải chụp bắp và nẹt ăn vót nẹt miền sứt cứ sầm áng tha môn năng từ first cam phiền năng vô tha năng việt trầm trời tạm chụp bắp miền chụp bắp ăn nhạt và đó là phía khang anh nhà thuốc có thấy miền bắc thì chia miền chụp bắp đại đã tha ông pơ rồi bỏ trong dụng chuẩn nâng áp trầm trời tạm chế bạp tế chẳng ca lực lãng tầng phi nè nâng ạ cứ sắp đại miên ổng năng từ lời chế bạp tưởng ổng chẳng xuất ra ta yên thời thương mạch nông cả lại tế xã nâng chẳng dù mơ bị phụng đáy nê ca ảnh vọt và nhà thố cứ có áp ảnh vọt nông tuôn ở tí xa mặt cách nông niêm chia bạch chia riêng mãi đấy đấy có áp tới bằng phinh tuôn ở tí tam tam ảnh nát tuôn ở tí là nông bằng than bọc quạt nâng chẳng quạt chúng ta chỉ miên lịch khách ấy muối sầm áng là bằng hai phương có thể nhom chung môn đi nhom miên tuôn ở ti à nát mà ăn ở quạt và miên nẹt đặc ngò miên ấy chung môn ấy chung môn hiện tại dưng ấy cầm dù chốn cái ai tha nhom miên nhom cầm nó cầm gì dưng mạ chặt ủ thì hó nè bạn chẳng biết có ai xua rồi ta sẽ nhàn dưng này và dưng có ai xua rồi ta sẽ nhàn nẹt ăn ở quạt chỉ bập đằng đấy là bấy chạy chạy kia ắt miên ở phơi hàng xa thì chúng ca to tăng khi này nó cứ chia ca vô khơi ca bỏ sai thì riêng luôn đôi mình toàn miền ẩm pư hàng xài để hay bớt sân chỉ miền ca chạp ca khoát ca đo drop sầm bát tu thì họ là sập hơi tu sập rồi cái say tên say sự ca mà phiền tăng on nó cứ chia ca mà thâu này ca bị nứt mờ thả ta ca đo tu sập đo say say nó chia ẩm pư cho bà này nhà để ở vậy bà ở con tràn lấy mình sẽ chơi tràn chơi mồi năng bong bà sập phan hay năng để liệp lấy màu nghĩa màu mê ta bên mê ta đây ở riêng chụp bắp phong bàn tay ăn vọt ở riêng cầm hiền và hàng chụp bắp từ đòn nhà thô ấy hốt đòn quạt ở miền hải phòng ấy màu ri rèng từ tiền ấy chỉ bọt vì sao chẳng cá ăn vọt sập cầm phep cả lon màu bọt sập phan nông nông cá tiêm tiền đại khuôn này ở plop đại riêng phong miền phep hay khai với bề đại khơi miền nhà thổ prong priet ấy màu rì rèng đặc biệt tục đặc sản priet ấy chẳng. Sầm đạp nhóm dậy trên bị bay đô muốn. Bà. Nhóm ở đại khai ấy thì bọn của ở môn đường dương phố dương thử dương ban sốc xa bị bắp khla đấy. Tụ bay dương mình riêng bị khang nắng. Hay nam mũi nhóm thọp tam đan đôi chia website đại tệ tôn bị đôi website bong chứng bà đây à sàn chơi việc comment mau chơi chơi bị chập bị chậm này đang xèn xèn chẳng tới nhưng thọp tam đan chẳng tới dân ai đừng vô đừng khát hay thọp tam đan po miền mũi chậm nún đại du của chôn quạt phơi sạc cam tẹt tông nâng ở bì rừng sông cung chìa bỏ dân chìa tràn đó chẳng tới nhưng chập đau miệng vô khát tới hay nam mũi ở sầm mà chập dân hay miền mệt phe quạt này non bị chập bị chơi chẳng tới chẳng tới dương vô lắm không? Bà chẳng hay nam mối môn ông dương phở ấy mối dương thở mưu vì ở chấp áp đài ta vì dương thơ cầm rạch nóng vì trời ọt vì khâu ọt chà đó chẳng tới đọc bê quạt đọc bê dương cho hạn ở bộ tới phụ nhóm ọt mình ở rộng ta khá là như phụ dương thơ trời nóng chấp áp dương ọt mình khâu thì tay ở khang ở nhà to tới đại quạt khâu quạt mau ri rèn khâu thầm nồng nhưng xong cho mùi lục phu mê thơ vi xong phoan đấy nước bê đại ao chi bị say nập nhôm mà cho bằng hai sạc cam mà phim mà đông nước bê đại nhà thô màu ri riêng dương bị chớn á cứ chạp vô ở tu sắp nâng ai cái sạp xem xem chi bị say mà sầm đau mà tu sắp mà hay nhôm chừng nào đấy ta hay đấy ban sầm đau muốn cái mà họ ta tu sắp chứ hay bây giờ mình ao ý á tiên cái vị của bát dương mà đơn chân bị
อ่ารูปภาพอันนั้นเวียอดซอมนั้นเนี่ยได้ปรับฉบับเนี่ยได้เจ๊ดังเนี่ยได้อนุวัติฉบับเวียอดสะสมบ่าๆจังจําคางบองสะพรจําฉลอยต่อมาการจับซอมปริยะพรยุคชนนั้นคือเรื่องตรําตรึงได้แล้วมาเสริมเรียบติจ๊ะบ่าเสริมเรียบกึดทาดําใบเอา យុវជនយើងជាពិសេសយុវជនទាំងអ្នករៀនច្បាប់ទាំងអ្នកមិនរៀនច្បាប់របស់យើងជាពលរដ្ឋដូចគ្នាដែលយើងត្រូវយល់ដឹងពីច្បាប់យើងថាច្បាប់ច្បាប់ជាមូលដ្ឋានអញ្ចឹងហើយទាំងអ្នករៀនក្តីទាំងអ្នកមិនរៀនក្តីបាទយើងអត់ធ្វើការក្នុងវិស័យហ្នឹងប៉ុន្តែនៅពេលដែលអនុវត្តនៅក្នុងជីវភាពប្រចាំថ្ងៃយើងតែងតែជួបបញ្ហាដោយបទពិសោធន៍ផលមេត្តាឬក៏អ្នកផ្សេងអីជាដើមអញ្ចឹងក្នុងនាមជាពលរដ្ឋម្នាក់ មានកតបកិច្ចនៅបានចែងក្នុងច្បាប់រដ្ឋធម្មនុញ្ញគួរតែមានអាចំណេះដឹងមូលដ្ឋានស្អីខ្លះមូលដ្ឋានកលឹះស្អីខ្លះដែលយើងគាត់ថាវាយោជាភ្ជាប់ជាមួយខ្លួនឯងដើម្បីជួយយើងឲ្យទៅជាពលរដ្ឋមួយរឹងមាំចា៎បាទអរគុណបងតកតងទៅនឹងសំណួរហ្នឹងអាចដូចជាសំណួរដែលគួរសួរថាតកតងទៅនឹងពលរដ្ឋសកម្មមានត្រូវមានចំណុចអីខ្លះណាបងចា៎តកតងទៅនឹង ហឺនឹងដូចជាបងបានលើកឡើងអញ្ចឹងដូចទោះបីជាគាត់មិនមែនជាអ្នកដែលហ៊ានច្បាប់ក៏ដោយក៏គាត់ត្រូវរស់នៅក្នុងសង្គមមួយដែលគ្រប់គ្រងច្បាប់មានថាគាត់មិនហ៊ានច្បាប់ទេប៉ុន្តែគាត់ជីវិតការរស់នៅគឺពាក់ព័ន្ធទៅនឹងច្បាប់រហូតមានចំនួនមានអីយើងត្រូវការច្បាប់ដើម្បីដោះស្រាយអីអញ្ចឹងប៉ុន្តែច្បាប់ច្រើនណាស់ច្បាប់មានច្រើនណាស់ខ្ញុំមិនចាំព្រោះអត់ធ្វើវិស័យហ្នឹងប៉ុន្តែគាត់ថាដឹងច្បាប់ច្រ
sruol cham ngai sruol yo ta anuvat cha cha doch tiep chiep se vie vie pek pon doch lok metvi 40000 kwat ban leuk laung jeung vie pek pon te nang rot thom nuoy bos jeung da chi chbab kompul da jeung khrob khnie trou ta dang da sa chbab nang pakat laung mau chbab sim sing trou tae sathit kraom rot thom nuoy min ha trou tae srob te nang rot thom nuoy bos jeung hai một tiết dương thở vô đơn vị sạch bao dương thậm đã nơi dương ruột nơi không bật tay và chia thập tay dương thở vô sạch chi mù là than chẳng dương thở đơn tha ta dương miền sạch ấy kha đại dương hồ nơi không sừng cô mùi nồng ô thò sạch hay dương miền cho bắp trời tiết cái hai đà thay sạch ấy kha anh chui bật lên clay để mưa tấp bồ rọt dương anh nghỉ chạm chà dương miền sạch thông mùi chín uốn đại dương ban ở đó sẽ cha bán tại tôi thân đơn sân thị sân nhà anh đã chết bao nhiêu đại kỳ hai sân bò rót sân nhiều bay sân bò thoa sân sân công một cách sân sân được cách đối với sân bò rót sân công ca bò sân bò rót đối với sân công ca rung riêng mình chỉ vật ấy chuyện đam chẳng là bỏ hay bởi sân bò rót kê sầm đào từ lơ sân công ca cho rùm cam hiệp nhiều bay cho rùm bò chân nào cho rùm cho chung hội kê bò chân nào đến chẳng sân được cách sân công ca rock prạ chùm nô công ca rock ca nghe sân công một cách sân từ tu ban ca ập rôm ấy chuyện đam chả nên cứ chia sân thông này mình hay đây mình nấu cá máu cứ thở thì mình sẽ nâng chọc luôn hay vì cứ chia với đại dương thở đằng tại đằng tầng ngóc này bà con là lấy bọ màu càng bằng sập phòn với bằng sập phòn môn miên sầm nua pi meta đấy thà chập tù sập nâng trừ hay còn mình trừ của sầm đầu màu từ rừng nâng tìm mùi tìm pí trong ai bằng bạch thêm từ lừa với đại sự liệp bàn lược thà ta dù bị chôn tiếng nẹt riêng chập bắp ở đây tiếng mình riêng chập bắp ở đây porot sầm mang đại ắt phơi nâng nông bị say nâng thà ta cô ta miên vô đăng ngả cái lực này chập bắp vậy khá đại chỉ mù than này bằng lực lang vì rót thầm nói bên này rót thầm nói như việc cột bằng đập từ lùm từ lìa bên này là không cả vọt bị chạm ngay cứ miên chập bắp chỉ làm tiền nhưng miên cái lực ấy chập bắp ấy và thay tiếp và thay lừa vậy đại sự liệp quạt bàn lừa hay sự liệp mấy con lừa bị rương sực bù rót sực nhiều bài đấy và năng từ lùm từ lìa bây bằng ai lùm ắt thay thì mới à đại mưa tới về nghi bù rót đại quạt ở riêng chập bắp nó quạt dồn bà nè ở tuần bẹp con nâng ca đo hô trô tùm bát bò nè nè nà mà nè chứng dư mơ nâng trô tùm bát vì miền phì miền cho là nạ trọp nâng ả cho là nạ trọp chứng trô tùm bát dư miền tăng thì ông mà ra miền tù sạp miền mụa miền bàn ta miền ấy nhớ nà bà ta là bò tầng ó nâng nè nà để ai miền sức mà đo hô phì dương bàn chứng bà tam play chú bát chứ bì xế nâng nông krom prù mù toán hay nâng bạn dễ phí cả tựa sủa vật thổ nâng hay vật thổ nâng nông cầm rọt về ní kì miền dùng nấy ná ai ta vật thổ nâng miền mà chắc chỉ là bọ này nà bọ này nấy cả đó ai ta chỉ là bọ ai cái chôn nâng cứ rọt trời tay cửa rục hay ca cửa rục nấy mình bèn miền ấy tha màu cái chọc ấy ô vô dạng chất ban này ca chập vô là bọ
xong bay ta bởi lý ra cho nó nè mà đọc hốt sao kế nó cái chết là bắt bắt là mứng này bởi xin chứ đọc hốt đói đói mình miên bắt là mứng hệ sinh chứng rõ trọc xâm bắt anh chôn đại miên bởi xin chỉ miên là nam nè mà đọc hốt bỏ dưỡng đói mình miên ca prom riêng rư gồm mình trâm trời ta tam nị tệ thi này chứ bắt cứ chứ là mứng hệ chúng cả ca đại trăm trời này chụp bắp nước ta khi đại ai đọ hôn ở bên nào cứ đọ hốt ở bên đại đó khi chặt tóc thả nước chia bọt là mới chặt này ông bà tha chào lui cho chân tử cùng ở lui cặp quạ là bỏ kê chân cái chắp do mà tô do là bỏ đá chào nó phá cứ khi ai đọ hốt sệt đọ hốt rồi sầm bắp bị quạt bạn có phần tai và sân chia dương mình men chỉ nẹp của bọt là mới tí miền là nam miền sứt màu pa dương màu do là bò dương thế hay là bò nó mình men chăm bách to là bò thống này xong bây giờ cái chợ vô bây cái chợ vô à sập hư vô ấy nó có ở ban này cứ hai cứ cái ba cái hàm nó nghe này cầm prom tuần chẳng từ mưa cầm prom tuần ông pí ông pơ đại chặt tóc thai chỉ bật mực chẳng ai từ mưa lại nâng nhà mặt trăm mét ra na đấy vận tai miền cái chặt tục hai chiều ông phơi là mới nó phơi đá chôn nam mà nẹt đây mà cái chọn đá bỏ kia chứ nữa và chân về ai chôn đó bắt là mới muối để ai thời tuốt kho tới nay cùng toàn phép con năng mình nhé sùng nua tỷ pi đường ấy chứ sùng nua tỷ pi mấy nhà xây liệp quạt bàn lược về đường cho bắp mua lột than lắc lắc đài cất thả dụng chôn ai do tam khuôn anh chia chân nét đăng chia chân niên ấy đây tiếng quạt mình riêng cho bắp đây quạt trời tại đăng bị rương ở năng hay lực lãng bị cho bắp thông nún về từ liên bê bà hay sức bố rốt sức vô bái về rương thông này thật ta ấy đại phải chăm ngay để quạt thử đăng bằng cho bắp thông nún từ nó chưa còn bị đau mà còn bà tái miên cần lực ấy và thay em tiết đấy bọn ai chùi chạy em lại đó cổng dụng chân riêng của bạn đấy sùng luôn nó tu từ chân của bạn chơi à lấy nhom sạc chơi game chơi bị bật bị sao bật nhom thả ta nhom ai nhom riêng ấy làm bài tập rồi tập bắt tới dừng đăng cà phê luôn dừng phong dừng ăn quả tam tuần thì phê cái chỉ phô rạp phong chẳng dừng thời chăm tốc tha roll scam ở phía roll làm phơi rồi bao giờ nó cứ thời tầm miên phía sản ác cảm cho bác nè thì là phía cảm cứ miên pha lây mùi à chẳng bờ sân chê dương thì dây cứ dương lư à miên đây thả dương ca sầm đánh sất nạc nông ca sầm đánh mà tệ sất sầm đánh tệ chẳng cho bác sầm khăn đây thì nia nạc nông ca bà rạc bát nông chí vật bà chăm ngay bao giờ nâng cứ miên đây cho bác bây giờ rương phụng toàn dương mơ thả thả ông phơ ấy tới chưa bọt là mơ dương công phơ và hai tỷ pi phải quan năng riêng rót về ní kinh giấy bị sệt tá dương ai và cá sệt năng ca tập cách rồi viên ai chôn là biệt mạch bản và hai tỷ bấy cứ chầm nón đẹp thon rồi bỏ dương chìm mũi năng sừng cùm năng cứ chia sệt nhiều bài ai năng sệt năng nòng ca châu ruộng đăng lưu về quan năng cách cả sùng cung đối với riêng áp rôm riêng sọc cọc hiệp riêng phơi chấm bắp ấy chẳng đám chẳng riêng tận ao nắng chia mua lợn than đá chia bò rập nẹm nè chia bị xét nơi bất tịnh để trường lớn chia bò rập nẹm nè nắng cứ chia nẹm này vô bài mua à chẳng kỳ tam đan ta sẽ cầm một hiệp rồi bò rồi nâng trời được khóc ta côn dù bài bọc rồi thật bà để ăn vật và chỉ bọn nâng trời được khóc chẳng nâng vừa miên nâng nông rõ thông lên đại đi chẳng miên tăng thì tăng miên ta miên tra để kì chạy nha nâng nâng miên cọm prom toán cọm rọt bộ về ní hơi bà sân chìa nì dây bì chấp bắp chuyện lẹp xanh xanh tiết viết to là miên sẽ cầm một hiệp ấy mỗi bàn dương ai để dây thả tay cho bạn được cho bạn ấy chẳng chỉ vật bị chạm thằng ai dương miên tăng bị cho bạn trả cho miên tăng vì riêng quân ta miên tăng vì riêng ấy xanh xanh và
Bà ờ con tràn chẳng trong cái giờ này sol về clay chẳng xong việc mình ăn miên dụng bal ấy clay ở tầng meta muốn đài kết tha chia xa tớ đòi dụng chân đài tụi bay quan riêng cho bác đây mình riêng cho bác đấy phần này sầm khán cứ cả anh vợ này cả anh vợ phải chôm cho mùi nâng nhà thố phần này anh vợ cho bác phải thì mấy quan mình phải clay đài kê vô cho bác nâng màu thưa chia cầm nghiệp sầm khán miên xa ấy tớ đài lực tất chất đòi dụng chân châu rùm anh vợ sức phần rồi này chào bọn chia đồng bóng nhóm chong ao giờ dù cái chốn quạt sọc xa vì ưu tiêu họ quạt môn nâng cho tờ phơ cây ca nghe vậy mỗi nhóm chong ai quạt sọc xa vì chế bạp tẹt tông vì ai hướng ở vậy đây quạt ạ nó vọt tòa lắm á nhóm chong ai quạt sọc xa môn hai mùi tiết nhóm chong ai quạt nâng sọc xa vì bò rầm miền nước nông sông công chung ai bàn tràn đòn chẳng dương ai nâng vị phía vậy nhẹ vì khang ở nhà thó, bị khang rót tháp bị bán, nông bị sống cốm dướng hay nông khôn ai hay mới tiết nhâm chăng ở trạm nhà tự dụng của chôn dướng, nơi không lòng bên ấy bao dương mình chập đam chui sống cốm bao dương tế chui áo bị vọt khôn dương tế vì ai sống cốm dướng vì ai nông can tập miền phật bị bạn tự bồi dụng của chôn cái hào tha chỉ snow môi sống khăn nơi không sống cốm bao dương bởi dụng của chôn quạt mình sợ áp bị sống cốm tế sống cùng dưỡng có admin ca đi chùm ràng đây bà còn cho xây liệp mình đây và thêm nhưng và thêm bị lơ mệt tàn tích để xa tại tại tôn thân năng thương mọi dụng chôn quạt khai hạn thông ca cho rùm sẽ cảm thấy sống cùng mình mệt tàn quạt bàn lực tại tôn thân năng dụng chôn thở tại vô đơn vị chế bạp rồi vô đơn tại tôn chế bạp bây đều khuôn anh của phùng tự phơ đừng hát mơ tiết dụng chôn thở ca sống khăn cư ca lực tập chật tụi bây chỉ bộ quạt vô đơn chế bạp mấy cái đó nhưng chưa chạy tha nơi tầm biên ca hiện khai rõ à chẳng chắc mà xin chỉ miễn lại lực tập chật quát được chả cột cần tại phòng là cái nào bọn chả lực thực chất nó sầm đầy lừa nè nó cột trong cửa xa ở nhà thô sầm mà chắc chả chỉ biết xét hàng loạt tháp bị bà tạm đồn chả cana để vô cái chôn quát ở ưu tiên ho tha ba chợ bón á bờ sân chỉ rồi đi ra tháp bị ba con lực thực chất ao vô cái chôn ôm mà tha nè để áo nó vọt vào up toa đôi chỉ chỉ biết xét nữa thay ní trong mà vô cái chôn ban quạt thua ca ở chi còn ảnh hưởng vô tình ca có con trai nè bà sân chi khang ở nhà thô quạt giả hạ ca hay quạt đo bò miền ai quạt hay quạt ao dự của chôn thua tới hay quạt nâng ấy quạt lực tập chất tới nhưng chưa tha dự của chôn quạt nâng ai miền ả tập chất nâng can ta sở lãnh chiết á quạt can ta sở lãnh chiết hay quạt can ta vì vật ta gây và bạn đã mình này thật bởi sân chỉ kê ọt lực thực chất kê rì ráng dương là ọt chọn thư thì vợ chồng ta lực kê lực thực chất thạc thư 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 đó về kê mật chọn thư dương để đưa ra sao mà ca lực thực chất năng đại mình mình này thành chẳng thể mình chẳng đấy và trong cõi bọn bà sắp phát miên phê mùi người tì bọn miên ấy cho rùm khlay mà trong cõi bọn xong ọc con chế rùm thiên bọn này miên ra sẵn khán chẳng nhầm lực thực chất ở dụ chôn tầng ó đại đại miền chăn tiện là khăn ông ca cho ruộng cây cà cùng nắng chia diêm xoay vô thà cho bắp mình mén mà cúp cùng tại sân tập nó xa thì là nặng mình mén tại đặc biệt rồi sân cùng tế cho bắp cứ miền cù nấy thì ni rất năng sẽ lấy tiếp robot chi bộ rót môn kỳ và tụi bây chia bạp ấy cả đói cứ cô đấy cứ sầm rạp do sức sẽ lấy tiếp chỉ một tháng đã chia cô cả trước nước nóng ro thòng nên bỏ dường chẳng cả đã nẹn na mọi dây thả dường khâu bạp trời bạp chúng cá nẹn nóng có một men miên tuần tí bên trái thả ông bơ bỏ dường khâu nâng rất là trời đại hay cam tiếp đại kia này dễ rất là ông bơ nam môi để cái phơ mà lừa cam tiếp bỏ dường cư dân miền sứt là không cả to tăng đối so tạm đi tìm thì này chụp bắp chứng chụp bắp miền tây thái dương thời rồi ai xa thời rồi miền tra thời rồi tạ sinh nhan ai chợ đám đầm bay thì nia thà tiền dương tiền nẹt mặc quạt dương tự tuôn khâu trời từng ngọc nia bà chứng
សំខាន់ណាស់កន្លែងហ្នឹងបាទបាទអរគុណច្រើនអញ្ចឹងបងបានបញ្ចប់ដោយចុងក្រោយថាច្បាប់នឹងមិនមែននៅលើមាត់បុគ្លដែលជាអ្នកបកស្រាយនៅមាត់ហ្នឹងទេបាទតើមានឯកសារមានឯកសារអីត្រឹមត្រូវបាទដើម្បីជាដំណឹងហ្នឹងបាទមកទៅចែកគ្នាបាទអរគុណច្រើនបាទសម្រាប់ប្រិមិត្តអ្នកតាមដានស្ដាប់កម្មវិធីរបស់យើងដោយសារតែពេលវេលាយើងដល់ហើយយើងសូមបញ្ចប់ការទៅចែកភាសានៅពេលនេះឲ្យគេសូមអរគុណវាគ្មិនទាំងបីបាទដែលចូលរួមផ្
ការអនុវត្តសិទ្ធិរបស់គាត់ជាមូលដ្ឋានបាទហើយសម្រាប់ពេលនេះខ្ញុំបាទហងសវិតរួមជាមួយនឹងអ្នកបច្ចេកទេសក្នុងបន្ទប់ផ្សាយនិងវាគ្មិនទាំងបីរូបសូមអរគុណនិងសូមជម្រាបលាបាទជួបគ្នានៅសប្តាហ៍ក្រោយ